Gwenllian Williams ydw I a dwi'n gweithio maes seryddiaeth. Ac mod i o dro i dro yn hoffi defnyddio telesgop bach fel hwn i edrych ar bethau sydd yn agos atom ni, fel y blaned Mawrth a'r blaned Iau fel welson ni wythnos hon, fy maes arbennig i yw genedigaeth Sêr yn ein galaeth ni. Yr wythnos hon, ni wedi dysgu ychydig am ein lle ni yng Nghysawd y Haul, felly beth am weddill y gofod? Dyma ni yn edrych i lawr ar Gysawd y Haul, gyda'r haul yn y canol, ysmotyn melyn, ac yn wyn, dyma cytserau y Sêr unwaith eto. Mae'r Sêr yn bell iawn i ffwrdd. Bydd fe'n cymryd degau o filoedd o flynyddoedd i gyrraedd yr un agosa atom ni. Ond, eu bod nhw mor bell, credwch neu beidio, maen nhw'n agos iawn i ni i gymharu â maint y bydysawd i gyd. Edrychwch fan hyn ar sut mae'r cytserau yn plygu ar ben ei gilydd wrth i ni symud ymhellach i ffwrdd o Gysawd y Haul. Mae hyn yn dangos bod y patrymau i ni'n gweld yn yr awyr yn unigryw i ni yng Nghysawd y Haul. Does dim lleoliad arall yn y bydysawd sydd yn gweld y cytserau yn yr un ffordd â ni. Symudwch i leoliad gwahanol yn y gofod a fe fydde'r olygfa o'r awyr yn newid yn llwyr. Mae'r holl Sêr i ni'n gallu ei gweld yn rhan o grŵp mawr o Sêr o'r enw Galaeth neu Galaxy, a enw ein galaeth ni yw y llwybr lleithog neu y Milky Way. Mae'r haul yn un o 200 i 400 biliwn o Sêr yn y llwybr lleithog. Yng nghanol ein galaeth, mae'r Sêr yn goch sydd yn meddwl bod nhw'n oer ac yn hen hefyd, tra bod ardaloedd allanol ein galaeth yn cynnwys Sêr glas, poeth ac ifanc. Mae'r llwybr lleithog tua 100,000 o flynyddoedd golau ar draws, a mae hyn yn golygu os fyddech chi'n danfon text o un pen y galaeth i'r pen arall, fe fydde fe'n cymryd 100,000 o flynyddoedd i gyrraedd. Fel cysawd ein haul ni, mae'r llwybr lleithog yn fflat iawn fel crempog, a mae hyn oherwydd y ffordd mae e'n troelli o amgylch y canol. Dyn ni ddim yn byw yng nghanol y galaeth, a ddim wrth yr ymyl chwaith, ni ar bwys un o'r brechiau troellog sydd yn troi o amgylch y canol, tua 2 ran o dair y pellter i ffwrdd. Wedi ei guddio yng nghanol y galaeth, mae twll du enfawr neu supermassive black hole o'r enw Sagittarius A*, a mae e'n pwyso tua 4 miliwn gwaith ein haul ni. Mae'n anodd dychmygu pa mor enfawr yw e. Yn y brechiau troellog, mae yna gymylau mawr tywyll wedi gwneud allan o nwy, a fan hyn ar y sgrin maen nhw i weld yn ddu ac yn goch. Dyma ble mae Sêr newydd yn cael ei creu, a dyna beth rydw i'n astudio o ddydd i ddydd. Mae'n maes cyffrous iawn. Mae Sêr newydd yn cael ei creu yng nghanol y cymylau hyn, ac fe fydd planedau yn ffurfio yn y pen draw, gan ffurfio cysawd newydd o amgylch pob un o'r Sêr newydd hyn. Felly mae'r broses i gyd mewn cylch, ac mae'n datblygu trwy'r amser. Mae'n galaeth ni ddim ar ben ei hunan. Mae yna hyd at driliwn o oleithau allan yna yn y bydysawd, pob un ohonyn nhw gyda biliynau o Sêr. Meddyliwch am y rhif mwyaf i chi'n gallu, wel mae mwy na hynny eto o blanedau yn troelli o amgylch yr holl Sêr yna. Y tebygolrwydd yw bod yna blaned arall allan yna yn debyg i'n planed ni, y ddaear, a phwy a wyr, efallai bod bywyd o ryw fath ar y blaned honno hefyd. Efallai nawr eich bod yn deall yn well pam dwi'n caru astroffiseg. Rwy'n mwynhau dysgu mwy am y Sêr pell iawn, a sut maen nhw'n cael eu creu, a sut mae hyn yn effeithio'r planedau sydd yn ffurfio o'i hamgylch yn y pen draw. Gan gofio wrth gwrs bod y golau o'r Sêr hynny wedi cymeryd blynyddoedd i'n cyrraedd ni. Felly pwy a wyr faint o Sêr sydd wedi ffurfio yn y bydysawd yn y cyfamser. Gobeithio eich bod wedi mwynhau y daith yr wythnos hon. Mwynhewch wylio y nen yn y nos, a welai chi yn Nhregaron flwyddyn nesaf.